Si on me demandait où j'aurais voulu m'arrêter, le long de cette route endiablée où tout a passé si vite, je répondrais l'enfance. Mais en disant cela, je ne serais pas vraiment sincère. Ce serait une de ces réponses qui ne vaut que par la résonance de son vide. Un de ces mots qui entretient entre nous l'antique rêve qu'il y eut un temps et un lieu, quelqu'un, ou rien de dissible, qui nous aima assez fort pour nous figer dans l'amour. Au plus avons-nous traversé, et encore, en aveugle, des landes d'accalmie, mais toujours dans l'inquiétude du proche, et dans la certitude que quelque chose nous éloignait chaque jour davantage de nous, des choses, des autres, de tout. Une autre réponse serait un rêve, mais un de ceux qu'on partage. Je n'avais pas osé le guet entre les mondes, pourtant souvent rencontré, tandis que je marchais tantôt fasciné, comme aimanté à un terme, tantôt indolent, le long de quelques berges peu sûres, vers les origines de mon rêve. Quand j'eus glissé le pied dans le courant, je révoquai soudain toute espèce de rive. À la clameur des abandons, j'opposai la voix des soleils liquides, connus dans les regards, dans la pupille des alcools forts de sens, martelant de mes pas la paupière cousue de la terre. Vers un calme, vers un bien, au bout des instants caressés par la mort, existe le pays probant de l'autre. Déjà autre monde, de par la distance entre nous, à jamais réductible et jamais aboli. J'ai traversé le flanc d'apparence qui protège de sa peau la chair palpable de l'énigme. Et désormais, je me situe au point exact de la blessure, où l'acier dit son âme, à mon âme ébahie. Sous l'orage, la forêt se consume d'un feu humide. Holocauste froid élevé vers l'absence de ciel. Fardeau de nuages aux épaules de l'homme. Chien aspiré par la brume et ressurgi, ensauvagé, sur le chemin qui ne mène nulle part. Le gouffre derrière la crête. La durée mesurée en gouttes. L'inquiétude du monde vaporisée. L'éclair. Et puis plus rien que l'âme, roulant sur un coup de tonnerre au loin. Par chemin de hantise et par voie de conséquence, du fait des attachements, des formes assoupies invoquées par le rêve, signalées en amour, en astre, en visible tourment,
sur les chemins de foudre et, par voie de conséquence, du fait des pluies bouillantes sur le corps des amants, par la main qui retient le lacet de l'aube, en renard, en étoile, en piste de mercure. Sur les derniers chemins de l'air, et, par voie de conséquence, du fait des pesanteurs de l'aurore, de la fatigue des herbes, de l'automne sans gîte, je poserai les vies que portent mes épaules en un geste là. Je dirais que j'étais, en cet écroulement, levant une poussière de l'âme sur la route. Dépouillant chaque matin le courrier des morts, à coups de chants d'oiseaux, de dépliements de fleurs, je pense à vous, amis d'outre mesure, amour de l'autre temps. Je vous attends, je vous l'assure, je fais le guet. Il y a longtemps que je questionne le vent. Oh, qu'un sifflet de gare ouvre la voie du train qui jamais ne démarre. Ma vie est arrêtée en pleine campagne. Que le courrier qui pérégrine, sans m'atteindre toujours, m'apporte quelques signes pour combattre la mort. C'était dans quel pays? Quelle était l'odeur de la nostalgie? Le ciel, quelle était sa couleur? Les oiseaux, te souviens-tu de leur chant? Dans l'après-midi, il y eut orage, puis la riposte du soleil. T'en souviens-tu? La saison aussi t'échappe. Le reste menace de suivre. Je suis, dit-il, le voyageur sans passé, qu'enfant je rêvais d'être. Ainsi je l'ai croisé. Puis il a disparu, aspiré par le miroir. Mais c'était dans quel pays? Tant que l'oiseau du ciel n'en fera qu'à sa tête, que son frôlement sera mon compagnon, que mon ombre allongée s'étendra sur la terre jusqu'au crépuscule, ce sera vie pour le marcheur têtu et son double, endormi dans le parfum des fleurs à naître. Mais toujours, apeurés vers la nuit, nous irons, au rythme des pourpres, saisis tard, un après-midi d'hiver. Surgit en temps particulier de doute et d'inquiétude, le vent solaire s'enfante à midi et mène les troupeaux le reste des jours de l'homme. Je suis d'une espèce qu'un vent parvient à nourrir, qu'une herbe soutient dans le matin des simples. Quelque part, une légende m'attend, avec une couverture d'arbres pour chaque nuit rêvée. Partout, un oiseau, sur l'épaule de mon ombre, m'accompagne. Le geste s'inscrit dans l'air vide. La main, soumise à sa propre beauté,
caresse, insoucieuse, les formes tangibles du hasard. Dans la meute des jours, cavalent des chiens fous, des pensées sauvages, légères et puissantes, insaisissables et bleues, des hommes à tête de loup, ombres et fantômes à hauteur de ressemblance. Quelqu'un me cherche et m'oblige à répondre, astre dément, questions d'obscur, des dieux à tête d'homme reviennent du dedans, ça crie partout, j'entends. Instable et vibrante est ma place, dans le vide, apeuré. Nuit, mes parcelles, mes atomes de vrai, cadastre que le jour dissout. Restez, ne partez pas. Laissez-moi les gestes doux sur les bêtes et cette issue que j'entrevis vers les forêts. À l'ermitage, les pans du manteau se referment sur les corps. À chaque levée de vent, à chaque bourrasque d'âme, les boutons glissent dans leurs gants et c'en est fini de l'avenir, puissamment bousculé par l'instant. À l'ermitage du froid, dans le soir vif, on sent l'étirement du soleil jusqu'à la fournaise du foyer qui brûle entre nos murs, organisant la nuit sous ses craquements secs. Au matin, une poignée d'invisibles brindilles sera jetée sur nos rêves, encore tièdes. À l'ermitage, entre deux feuillets de poésie, le jour est tombé dans l'apparence froide. Quelque chose de la mort a parlé, le silence des oiseaux, la forêt qui brume, ou ma voix qui disait ton nom. L'amour a placé à hauteur de regard les sentinelles en lisière des matins. De l'ermitage ainsi on vit les arbres perdre leur poids de nuit à la pesée de l'aube. Parfois le corps est rejeté dans les forêts, avec les bêtes tristes. L'esprit, prisonnier des lampes, reste la nuit à l'ermitage. Au matin, on voit. Le renard est venu. Il a écrit sur la portée blanche des talus notre partition de liberté. À l'ermitage, les chemins ouvrent sur le vide. Un pour la montagne, un pour la vallée, les autres pour la géographie du cœur. Tous s'enfoncent dans l'horizon, silencieux et inquiétants, libérant quelques oiseaux qui semblent revenir. À l'ermitage, où parfois le cœur fulmine, les ombres et les clartés tombent, telles des cartes de la main d'un joueur. Les paysages glissent, coupés par la fumée. Vers le soir proche, on est à l'ouest de soi, dans la peine jaune des reflets. Face à l'ermitage, au-delà des airs du vent, c'est
l'impossible pays de la légèreté qui marque ses limites blanches. Le poids de la mort est de ce côté de la vallée.